Pertiwi ring ajeng. Inggih. Ida dané manggalaning sipta makasami. Sané atur uningayang titiang inggih punika pratiwimba sané sampun pidartayang titiang. Wateh kadi raga mangkin. Indayang ja makasami mangkin mapikayun. Duaning pratiwimba sané aturang titiang pateh kadi mangkin iraga sareng sami. Sangkan magabagah Duaning di sajeroning pangarasa atur uningayang titiang kalaning ngubakti Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wantah ja makasami puniki durung tatas, utawi makasami puniki magabag-gabagan. Maosang Hyang Kawi Guru. Bilih-bilih raris sajeroning maosang kadi linggih Ida Hyang Maraga Suksma, Ida Sang Hyang Parama Kawi. Napi gambel nika kocap. Duaning napi ja sané kagambel, napi ja sané kasungsung pateh taler pratiwimbané, napi ja sané polih kagabag antuk anak buta punika, raris punika sané kabaosang. Méndah raris kocap rupan Hyang Betara. Punika yén kamanah antuk titiang mawasana raris, makasami mabinayan ri sajeroning pangrasa, napi malih pacang maosang rupan Ida sesuunan. Mawa sida Empu Kuturan. Nglantur mangkin malih atur uningayang titiang. Ri sajeroning pasebané punika, mawali raris mabaos Ida Hyang Maha Resi Kuturan. Patut gati. Maka sami. Di sajeroning makasami sané sampun kapidartayang antuk suang-suang seta. Tan purun titiang pacang nempalin napi malih maosang punika tan patut. Makasami wiaktiné punika patut jero. Sekda sami. Déwa Ratu Agung, ri sasampuné wusan mabaos Ida Hyang Maha Resi Kuturan. Pih, pramangkin neng kang kapitengengang, siap irep daging pasebané. Ten wénten sida nungkasin. Duaning minabang makasami sadaging pasebané, pamekas para sektané sané sampun rauh ring paparuman, mikayunin daging wecanan Ida Hyang Maha Resi. Ya. Sang Resi raris mawisi. Riantukan neng kang kapitengengang, ten ja wénten sida mabaos para manggalaning sektané. Raris mawali Ida Hyang Maha Resi ngrentehang pawecana. Né mangkin pikamkam ingsun. Inggih. Ida dané pamekas para manggalaning sekta. Minabang makasami sampun kapikayun antuk baos titiangé. Né mangkin manah titiangé pacang ngawitin mapidabdab ri sajeroning nabdab jagaté. Sekda sami katunggalang. Duaning yén manut kadi manah titiang makatah wiakti wénten sekta iriki ring jagat Baliné, yéning teka dados ngawit mangkin, ngiring sikiang, ngiring tungilang sektané. Manados agama nunggil. Tur maning yén pet parade sampun sida puniki masikian, ngiring sareng sami ri sajeroning mangarcana Ida Sang Hyang Widi Wasa, dados agama nunggil puniki sekta makasami. Ya. Gama kawastanin Siwa Buddha. asapunika, Ida dané para manggala sekta makasami. Tunas titiang pikayun Ida dané ri sajeroning nunggal puniki sektané dados gama Siwa Buddha.